Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1 de la par de nou ser Nushifa. Eski soufizm li haram e eski li ti existe pandan lexistans du Profet sallallahu alayhi wa sallam? Le mo soufizm, se enn term ki existe bien apre. Me lorizinn de sa term la, bann istorien, zot diverze lor lorizinn de sa term. Ena dir lorizinn de sa term, li depi laplas ki apel Souffa. Souffa, se enn plas kot, akote lakaz Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bann sahaba ki ti emigre ver Madina, zot ti pov, zot ti pe abit dan masjid, dan sa landrwa ki apel Souffa. Alor, nou apel zot Ashabus Souffa. Alor, azordi, nou pou remark li kan si enn dimoun al Madina oubien dan YouTube zot gete, deryer kabar Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ena enn plas ot kot bann dimoun asize. Alor, sa plas ot la, sa mem plas Souffa la sa. Ashabus Souffa ti abit la. Donk, sertin bann istorien, zot dir, sa nom la, li derive depi sa term. Ena dir ke le term soufi, li derive de enn pratik de sertin bann dimoun ki zot ti pe abiy zot an lalenn. Vedir zot linz ti fer an lalenn. Lalenn, an arab, apel sa souf. Alor donk, souf, se bann soufi, bann ki met sa linz la. Se enn tribi sa. Enn group dimoun, zot ti pe abiy koumsa, apel zot bann soufi. Ena bann istorien dir ke le mo soufi, li derive de lavil Sofia. Sofia an Erop, alor donk, li derive de sa term. Sa ki inportan pou nou, term pa tien nanye, pa avans nanye. Le konteni de sa term. Ki nou pe rod konpran par le mo soufizm? Si nou pe rod dir, soufizm, sete bann sahaba ki ti pe viv alepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zot ti pe gagn manze, bwar avek le Profet sallallahu alayhi wa sallam, zot ti pe fer ibadat. Nou pe fer referans a sa bann sahaba la, be okenn pena problem. Parski term la pa sanz nanye, nou apel li soufizm oubien nou apel li ninport ki zafer, li pa sanz nanye. Me si nou pe rod dir, soufizm, se lapiete. Enn dimoun li pratik so din dapre Koran ek Sunna. Dapre Koran ek Sunna, li enn dimoun pie, la osi pena okenn problem. Me si nou pe rod dir, soufizm, se enn ideolozi ki nou krwar dan sertin bann krwayans ki pena dan Koran, pena dan Sunna, la, nou sort andeor kad. Alor donk, sa trwaziem definision la ki paret, vedir ki komin parmi dimoun. Kan nou pe dir enn dimoun li enn soufi, e sa se bann soufi, sa vedir zot akida ranpli ar bida. Zot akida ranpli ar bida, zot akida ranpli ar shirk. Alor li depann ki ou pe rod dir par soufizm, e ki ou pe rod dir par lorizinn de sa term la. Sa vedir, le term li pa inportan, le konteni ki inportan. Selwi ki lor laverite, se selwi ki swiv Koran dan so krwayans, dan so pratik, e selwi ki swiv Sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan so Koran, dan so krwayans e dan so pratik. Kestion swivan. Salam aleykoum, si enn dimoun li travay e so sours reveni li zis lapey, kouma li fer pou li tir zakat pou sa Ramadan? A note ki sa Ramadan, so reveni, li ariv anviron 300 000. Si mo'nn konpran ou, vedir pandan 12 mwa, li egal 300 000. Sa vedir si nou get li, li apepre, sa vedir, dizon, 25 000 par mwa. 25 000 par mwa. Alor, donk, lerla 10 mwa, li fer 250 000, e sa vedir 25 000 par mwa. Eski ena zakat lor la? Normalman, si enn dimoun, li pe servi so lapey, li servi, par exanp, 20 000 roupi. Res tou le mwa 5 000 roupi. Lerla, alafin lane, pou res 60 000 roupi. Eski ena zakat lor la? Ena zakat lor 60 000 la. Si nou baze lor benchmark silver, li tir 2,5 poursan, 60 000. 2,5 poursan, 60 000, lerla li tir kom zakat. Sa, si ou pe dir mwa, so reveni total, se 300 000. Si ou pe dir mwa, li gagn 300 000 par mwa, sa enn lot zafer. 300 000 par mwa, sa vedir li depann komie li servi par mwa, dizon li servi 100 000 par mwa. 200 000 reste, miltipliye par 12, sa sif la, li tir 2,5 poursan. Li kapav tir li, si arive, so sif vinn gro. dan sa ka ou lexanp la, so zakat li pou mwins de tout fason, dan tout levantialite. Alor, normalman, si nou baze lor lor, pena zakat mem pou li. Me si enn dimoun li gagn gro som tou le mwa, dizon li gagn 100 000 roupi par mwa. 100 000 roupi par mwa. Alor la, li pe tir, li pe depans ladan 25 000, 75 000 pe reste par mwa. Lerla, alafin lane, pou ena 750 000 koumsi lor so kont. Alor la, dan sa ka la, la, vedir, li kapav tir li tou le mwa. Li kapav tir li tou le mwa, vedir li tir lor 75 000 la, 2,5 poursan, 2,5 poursan, e ainsi de suite. Li depann ki kantite dimoun pe gagne, eski li elizible pou zakat oubien non, li depann lor groser som. Me dan ka, sa ki ou finn dir mwa la la, si ou baz li lor silver, li tir 2,5 poursan, 60 000 par lane, swa ki li tir, si li baz li lor lor, pena zakat dan so ka. Kestion swivan. Eski enn madam li kapav negliz so lakaz, negliz so misie, negliz so zanfan akoz li fer namaz, li lir Koran, li swiv maktab, e li pa sorti an fami, li pa manz an fami, li pa gagn letan kwi enn bon manze? Savedir sa madam la pa pe pratik din ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Inna li rabbika alayka haqq." Sertennman to Rab ena enn haq lor twa. "Wa li ahlika alayka haqq." To fami ena enn haq lor twa. "Wa li nafsika alayka haqq." E to lekor ena enn haq lor twa. "Fa a'ti kulla dhi haqqin haqqa." Donn sakenn zot drwa. Dezieman, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe montre nou valer prezerv lien de san. Nou bizin prezerv lien de san par enn vizit, par enn bon relasion. E misie ena enn drwa lor enn madam, enn madam ena enn drwa lor enn misie, mama ena enn drwa lor zanfan, zanfan ena enn drwa lor mama. E sirtou kote manze, bwar, tousala se bann lobligasion. Savedir, tou sa ki ou pe fer la, ena enn parti ladan ki li pa obligatwar dayer. Ou pa kapav pratik enn kiksoz ki pa obligatwar an delesan enn kiksoz ki obligatwar. Ou lir Koran ki tre inportan, me selman, ant lir Koran e donn drwa ou misie, drwa ou misie li pas avan ki lektir Koran. Savedir sa ki ou pe fer, ou pe fer tou anba lao. Sa madam la bizin asize koz ar li, e so lintansion paret enn bon lintansion, petet li inkonsian de sa bann erer ki li finn fer la. Se pou sa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Halakal mutanatti'un", destriksion a bann ki egzazere. Destriksion ki bann ki egzazere. Ti ena trwa dimoun ki dir zot pa pou marye, lot la li pou dir li pou gard roza toulezour, lot la pe dir li pou res eveye pandan lanwit pou fer ibadat. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "Faman raghiba an sunnati falaysa minni." Selwi ki opoz mo sunna, li fer lekontrer de mo sunna, li pa parmi mwa. Alor donk, sa aksion ki sa madam la pe fer, li pa dapre lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li bizin retrakte e retourn a la rezon, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum, dan enn fatwa seriz avan, ou ti dir kapav tir zakat an avans. Plis donn enn tigit plis detay, kouma tir li? Savedir mo sik enn an dunia, li sak 25 Ramadan. Me si mo tir li aster an Shaban, eski lane prosenn mo sik li vinn dan Shaban, oubien mo kapav kontigne gard li Ramadan? Alor, ou kapav kontigne gard li Ramadan, pena okenn problem, parski la ou pe tir li lavans. Ou pe tir li, savedir 13 mwa lavans. Ou pe tir li 13 mwa lavans, savedir ou rebaz li lor Ramadan, pena okenn problem. Aster si ou anvi fer li vinn Shaban, ou fer li vinn Shaban, li dan ou diskresion. Parski ou pe tir li an avans, savedir ou pe tir li 13 mwa an avans. Ou pa pe tir li 12 mwa an avans la ou. Ou pe tir li 13 mwa an avans. Savedir ou pe azout enn mwa ladan ankor pou kalkil ou zakat. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo ser li vev, li pa gagn pansion akoz li pa marye sivil. E li pa pe travay ditou akoz konfinnman. E li pena okenn rant, e li ena boukou difikilte, kas MRA, si li pa gagne, eski li kapav pran zakat? De lapar de nou ser Biki Nazlin. Wi, sa madam la, kouma ou finn dir, egzakteman si sa informasion li, li koumsa, savedir li pa gagn pansion, li pa travay, et cetera. Li merit zakat, okontrer, lafami, ou fami ki bizin donn li priorite dan zakat, e sosiete dan ou landrwa bizin get sa bann kalite dimoun. Sosiete ki ramas zakat, ki kolekte de milion, se sa bann kategori dimoun ki bizin fer zefor, ed zot, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo enn andikape, mo viv ek pansion. Mo kone ki jannat trouv anba lipie mo mama. Me depi mo papa inn mor, mo mama ek mo kala, zot al kazino e frekant bann zom etranze. Kan mo anpes li, li dir mwa ki mo garson, mo pena drwa dir li parski mo pa so mari. Ki mo bizin fer? Li'nn pran kas prete ek dimoun, li pa pe rande. Bann dimoun la vinn zoure devan lakaz. Li donn mwa malediksion akoz mo pe donn li kas pou al. Li donn mwa malediksion akoz mo pa donn li kas pou al kazino. Mo per mo mama so malediksion. Eski mo antor? Ou pena pou gagn traka ou mama so malediksion. Okontrer, malediksion ti pou tom lor ou si ou ti donn li kas pou al kazino. Alor donk, si ou pa pe donn li kas pou al kazino, Allah so benediksion pe desann lor ou, alhamdulillah. Parski ou pe opoz enn lemal. E pa gagn traka konsernan malediksion ki ou mama pe gagne, parski li inzis. Allah li pa inzis, li. Allah subhanahu wa ta'ala li pa inzis. Zame Allah subhanahu wa ta'ala pou modi ou akoz ou pe fer lebien. Donk, sa ki ou kapav fer, ou pe fer sa ki ou kapav. Ou enn dimoun ki, ou ena enn mankman dan ou lekor, ou fizikman, ou vedir, ou pa konpletman, vedir, normal. Alor donk, sa ki ou kapav fer, ou pe koze. Se sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi", selwi ki trouv enn lemal, ki li sanze avek so lame. Ou pa kapav, ou'nn koze. Alor donk, ou finn fer deziem degre. Alor donk, ou pena nanye a repros ou, ou kontign koze, ou kontign rapel ou mama. Mem ki ou pa so misie ou so garson, ou ena enn drwa pou koze, antan ki enn mizilman, ou ena enn drwa pou koze. Ou fer dwa pou ou mama, ou pa mank li respe, ou pa azir mal anver li, ou fer dwa pou li, ou koz bien avek li, e ou pa gagn traka, me selman ou pa donn li larzan pou al kazino. Ou napa donn li larzan pou al kazino. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski sheytan res dan lakaz inabite? Kar mo ena enn lakaz vid ki pe fer renovasion. Mo ti anvi kone kouma pou protez sa lakaz spiritielman pandan renovasion avan al res laba. Alor, sa persepsion ki enn lakaz vid, sheytan reste la, li pa vre sa. Li pa enn kondision sa. Savedir kan enn lakaz vid, savedir ena sheytan ladan. Pa neseser. Me parfwa lakaz vid ena sheytan, wi, kapav arive. Me selman pa tou lakaz vid ki ena sheytan. Savedir nou bizin pa panike, pa met lespri ladan. E tan ki ou pa trouv nanye, li'nn ferme pandan enn 2 mwa, 3 mwa, alor pena okenn problem. Me selman kan ou rantre, fer ou salat, kan ou rant dan sa lakaz la, ou kontign fer ou salat, ou lir Koran, inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala protez ou, me pa met latet ladan, sa li pa enn kondision, kouma nou redir, ki kan enn lakaz vid, savedir sheytan li fini rant ladan. Sa li manti sa. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo ena enn garson 5 an, malerezman, mo pa kapav fer so akika parski mo finans pa ti permet mwa. Me kan mo ti gagn li, mo pa anvi kone ki mo bizin fer akoz mo trouv li gagn boukou problem lasante. Kan, mo pa'nn konpran kestion la ditou, ser, de lapar de nou ser Faranaz. Savedir li ti ena enn zanfan, alor li pa'nn fer so akika, alor la li pe remarke, sa ki mo'nn konpran, ki vedir li gagn boukou, boukou problem. Sa ki ou fer, si ou ena mwayin pou fer so akika, sela ou fer li. Ou fer li, si ou ena lemwayin, fer so akika. Parski li neseser ki fer akika. Me si ou pena lemwayin, pena problem, plas ou konfians dan Allah, tir enn sadaka. Souvan, souvan tir enn sadaka. Pa akoz selman sa, parski dan lavi enn mizilman, toulezour nou bizin tir sadaka si nou kapav. Enn som larzan, 10 roupi, 5 roupi, enn bout dipin, ou tir enn sadaka, ou donn o pov, li protez ou, ou fami, ou zanfan kont boukou bann difikilte. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Fitnatur rajuli fi ahlihi wa malihi wa nafsihi tukaffiruha as-sadaqatu was-salatu was-siyam." Maler ki enn dimoun kapav gagne dan so lekor, dan so fami, dan so larzan, Allah protez li atraver sadaka, atraver salat nafil, atraver roza nafil. Kestion swivan. Salam aleykoum. Mo pe anvi poz enn kestion apropo bann lapomad ki kontenir sertin poursantaz lalkol. Savedir, konsernan, si mo met sa bann, sa ki mo'nn konpran, si mo met sa bann lapomad la, e pandan salat, e mo bizin met sa lematin e leswar, akoz enn tretman. Eski mo wazou li valid? Eski, ena de kiksoz ladan. Eski ou pe demande si so wazou valid, eski gagn drwa met sa kalite la? Lapomad la pena okenn problem. Ou pa pe konsom li, ou pe met li alor ki enn medsinn. Alor donk, di moman ki li enn medsinn, ou gagn drwa mete, pena okenn problem. Alor, konsernan woudou, li depann ki kalite lapomad sa. Si enn lapomad ki so gra, li tre epe. Kan ou pas ou lame, li fer enn gro kous. Kan ou zet delo lor la, Ou trouv li, vedir li glis lao. Ou trouve ena enn lespas ant ou lapo avek sa delo la. Dan sa ka la, wazou pa konte. Dan sa ka la, wazou pa konte. Alor donk, sa koumsa. Me selman, ena enn lot kalite lapomad, li gra li, me selman li finn. Kan ou trouv li, kan ou met li lor ou lapo, kan ou zet delo lor la, ou pa remarke, vedir ou trouv lipie li mouye li. Me selman li enn tigit gra, pa enn problem. Si sa ka la, wazou konte. Pena okenn problem. Li depann ki kalite lepeser li ete. Si enn lepeser egzazere, wazou pa konte. Si enn gra finn terib lor lebra, koumadir enn tigit delwil, enn delwil doliv ki finn, oubien lakrem Nivea ki finn so matier gras, alor pena okenn problem, kapav fer wazou malgre sela, pena okenn problem. Donk, si dan ou ka, si sa lapomad la li epe, e ou met sa dan bann plas, vedir ki wazou sipoze ena, alor pandan ki ou pe servi sa tretman la, mwa mo konsey ou, se fer tayamoum. Malgre ki ena bann oulama dir ki ou kapav fer wazou, me dan sa plas la, ou pa lav li. Ena dir dan sa plas la, ou fer masa, enn kantite lopinion. Me sa ki mwa mo konsey ou, se ke pandan sa bann moman tretman la, ou fer tayamoum, enn pwin se tou. Kestion swivan. Salam aleykoum, enn personn ena bouton lor so lipie ek so lazam depi boukou lane. O komansman, zot ti bien tigit, me apre finn vinn boukou ek finn grosi. Finn get boukou dokter dan Moris e alexteryer osi. Finn fer loperasion pou anlev bann gro bouton depi zot rasinn tou. Me apre rekoumans gagn bouton e zot rekoumans fane partou lor de lipie. Eski li kapav sorselri sa? Anonim, kestion anonim. Alor donk, sa ki mo kapav dir ou, ser, se ke dan sa ka la, si ou finn fini get dokter, ou finn fini get medsin, eski li res enn fe? Savedir si ou'nn get medsin medikal, ou'nn get enn sikolog, parfwa li kapav di a stres. Li kapav enn problem stres osi. Li ti pou bon ou pa get selman medsin, si, bon, mo esper, enn medsin li ti pou dir ou, li kapav, li pa enn problem direkteman medikal, li kapav enn problem stres. Si ou finn fini fer tou sa bann tes la, alor potansielman li kapav lizie. Pa neseserman sorselri, li kapav lizie. Savedir, sa ki mwa mo kapav dir ou, mo kapav donn ou sertenn bann rekomandasion, ou fer bismillah, ou plas ou konfians dan Allah, ou fer li, inshallah, ou pou bien. Sa ki ou fer, ou pran dimiel pir, ou lav sa bann plas la. Ou pran li, ou met enn tigit delo ladan, ou pran avek enn koton, ou poz li lor sa bann plas kote ena bouton la, ou frot li avek sa dimiel pir. Ou fini frot li avek dimiel pir, lerla ou rins li, ou atann li sek, lerla ou rins li. Lerla ou pran delwil shifa, habbatus sauda, so delwil. Ou pran li avan ou al dormi, ou pran li, ou pas li lor ou lipie. Ou pas li lor ou lipie kote ena sa bann bouton la. Ou pas li lor ou lipie, lerla ou dormi avek sa. Lematin ou lav li, ou pran ou lame, ou lir set fwa Souratoul Fatiha, ou poz ou lame lor la e ou soufle, ou krase, ou fer dan sa fason la. Trwa kiksoz mo'nn dir ou, inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala donn ou shifa. Nimero 1, ou pran delwil, ou pran dimiel, ou met enn tigit delo lor la, ou frot ou lekor, partou kote ena sa bouton la, ou atann li sek, lerla ou lav li. Leswar, ou pran delwil shifa, ou frot lor ou lekor an antie kote ena sa bann bouton la, ziska lematin ou res avek sa. Lematin ou lav li, lerla, tou lematin, ou pran ou lame, ou lir Souratoul Fatiha set fwa, ou kras dan ou lame, oubien ou kras lor sa plas ki ena bouton la, lerla ou frote. Ou fer sa, inshallah, o bout de enn semenn, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer sa ale, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum, Sheikh, mo bizin gard roza. Eski mo bizin gard roza apre ki mo'nn pey fidya, parski mo malad, mo pa kapav res roza? Si ou enn dimoun ki ou malad an permanans, pena roza pou ou. Mo'nn fek fer enn video, get li, ena trwa kategori malad. Get enn kout dan ki kategori ou ete. Me selman la mo pe dir ou an bref, si ou enn dimoun ki ou pa kapav definitivman gard roza, la sa ki ou bizin fer, savedir ou tir zis fidya, ou pena roza pou garde. De lapar de nou frer Nour Adam. Salam aleykoum, Sheikh. Kan enn dimoun malad boukou dan lopital, li pa pe kapav fer zefor, li anvi fer salat avek signal. Eski li kapav fer salat mem si li lor lili e so fason dormi, li pa donn direksion kibla? E osi li ena kous oubien lasonn avek li. Donn enn konsey ki li pou fer pou ki li pa rat salat, de lapar de nou ser Saima Bibi Umme. Si sa pasian la dan sa kategori sitiasion, dan sa kalite sitiasion, pena okenn problem, li fer tayammum, li fer tayammum, ninport ki direksion ki li ete, li fer so swalat. Si li pa kapav bouz so lekor, li fer li avek so lespri. Li fer li avek sign so lizie, si li pa kapav avek so lespri, e mem ki ena kous lor li, mem ki ena inpirte, pena okenn problem. Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn met difikilte dan din. وما جعل عليكم في الدين من حرج. Allah pa'nn met okenn kontrint, me selman li pa rat so swalat dan so ler, li fer li dan leta ki li ete. Kestion swivant. Si enn tifi avek konplisite so mama, li inn al res kot enn misie non-mizilman, e eski si li fer namaz laba, mem si pena idol, eski so namaz konte? Tifi la, personn pa kapav koz ar li, apart ki nou demann dwa pou li. Eski lafami pe fer pese? Eski li inn al kot enn mizilman, definitivman li pe viv dan zina. Sa tifi la, kan li inn al kot enn non-mizilman, li pe res avek enn misie etranze, ki li swa mizilman, ki li swa non-mizilman, si pena nika, li pe viv dan zina. Aster avek enn non-mizilman, li napa gagn twa mem marye. Savedir, dan tout evantialite, li pe viv dan zina. Si li mor, li mor kom enn dimoun ki viv dan zina. Si li fer namaz, eski so namaz konte? Wi, pena okenn relasion ant so zina avek so namaz. Si li fer so namaz, tanmie pou limem, me selman sa pa zistifie aksion ki li finn fer. Eski lafami koupab? Li depann. Si lafami ena kapasite pou koz avek li, lafami koupab si pa'nn koz avek li. Me si lafami finn fini koz avek li e pa kapav fer nanye ankor, li fini ena 18 an, pa kapav fer nanye, be lerla lafami pena nanye a repros zot, me selman zot bizin kontign sezi lokazion tan ki kapav, rapel li alord e konsey li dan larezon, inshallah. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.